Ale siemanko, witam was, jest Nanek, kanał Ciupiemy po naszemu. Dzisiaj wieczorkiem, sobotnim wieczorkiem, rozumiesz, se pykniemy Dirty Rally. No i potem, nie wiem, Bev, Koda. Okej, dobra. Ja się przełączę tutaj na ta kamereczka. Chyba ty coś miał, teraz nie wiem. Ja. Ja miałem. Dobra. Lecimy po naszemu. No nawet nutka. Zaruszymy. O kuźwa. Gdzie my to mamy jechać? Wow. O, fuck. Wiedziałeś, że wyrżniemy. Wiedziałeś, że wyrżniemy, no ale dobra. Ja pierdzielę. Jedź, Ginter, jedź. Nie rób się świnią, jedź. O, jadymy. Kurczę, no. Wow. Ale wywaliłem na dach, no. Ej, ci kibice jakieś przerąbane, bo ja bym na przykład uciekał. Ale cisnymy. Kuźwa.
A te biegi jak zmienią. O, w czterosuwie to idzie. Albo w dwusuwie ma jak padać. O. Jep. Kuźwa. Tak się nie robi. Ach. Kurde no. Nie pogroż 3 dni i rozumiesz i... Idzie ci ta krew z nosa. Ajajaj. O ja pierdzielę, minuta straty. Ty głup... Ja pierdzielę. 6. miejsce. O, kruczek. Do przodu, kruczek, do przodu. O, jak to pani Blondy cię przeczyta? Kurczak. Co? A i tak cię pozdrowią, kuźwa. Taki załognik u mnie na streamie, także. A tak w ogóle u ciebie co słychać? Nutki fajne tu mają. Dobra, cisnemy teraz. Kurczak, no, nasz kurczak. Wow, jak to furgo. A, udało się. Obejrzyj. Dało się. Ale dzwona ładnego przy. No. A, widzisz, no mnie to na szczęście ominęło zakupy. Tyle szczęścia. Patrz, całe zakupy, cały dzień. To się chyba... Kurczak. Chyba, że już wszystko... O, ale dacha my przywalili. Chyba, że już wszystko wykupił.
Siemanko, siemanko. Rażek przed chwilą. Jak nie ma dźwięku z gry, nie nerwuj mnie. Co, ludzie, nie ma dźwięku z gry? Kurde, masakra. Jak nie ma dźwięku z gry? Co ty to godasz? Faktycznie nie ma. Kurcze, obesrany OBS. Torki. Ale teraz... To uwaga. Uwaga teraz. Zrobiłem coś takiego, że zaraz wracam i no zrestartuję OBS-a. Także czekajcie. Dobra, już jest. Leci to. Yeah. I teraz mi powiedzcie, czy jest dźwięk z gry. Dip posts, left 6 over crest, care crest, right 6, right 5 over crest, logs outside. Right 5 times to 4, logs outside, 60. Caution crest, turn To immediate jest ten open heaven dźwięk? right. 60. Left 5 long. Caution crest, immediate Jest, ja? left 2 Okej, long, ja? deceptive. No to fajnie. O, coś to jest And left 5 naturalne, że long, coś keep in, 130 over crest. zawsze pierdzielnie. Także nie ma się czym przejmować. Right 6, keep in 80. Left 5 long, keep in 80. Left 5 long, keep in 130 over jump maybe. Left 6, jump 60. Right 6, keep in crest 80. Right 5 over crest 100. Right 5 over crest. Left 6, caution braking crest down immediate hairpin right. Wow. And left 6. And left 3 long through dip, keep in. Ale widoki wam powiem w lesie fajne. Fuck. Is that a rear right puncture? Left 6, caution crest and down immediate open hairpin right. And gate. To left 5 over crest. Into dip. Caution left 5 over crest, jump maybe. Into left 5 long, don't cut logs inside. And caution left 660, keep right over crest logs. To finish. No, autko fajnie wygląda. O, pięknie, ma prawda, bardzo pięknie. O, 7. Gdzieś trzeba poprawić.
Jarek, co tam u ciebie słychać ciekawego? Wypiesz coś. Ja mogę coś naprawić. Dobra, niech to jest. 5, Okej. 4, 3, Jedziemy z tym 2, terenem. 1, go. 60 over crest. Caution, keep left over crest down. To right 4 long. To left 1 long. Into right 6. Into left 6 over bumps. Into right 4 continues over crest. Into left 6 60 past junction. Turn left 1 40. Turn right 2 don't cut, bad camber. O, ja cię kręcę. Into left 6. Into right 6, immediate turn hairpin left. Into left 4, long. Into caution, turn square right, don't cut, logs on exit. Right 6, don't cut. Into left 6, 60. Left 3, long, don't cut. Into right 6, 60, over crest. Caution right 5, into left 3, tight, over crest. No i cisnemy. Right 6, Z tym crest, autem się 130. wyrobią. Right 6, into care, left 6, keep mid, over jump. Into right 4, long. On kurde na dwóch kółkach chce jechać. Into On caution, chyba left 6, chce long, być motorem. over Nie crest, autem. jump. Right 5, and right 5, long, into left 6, long, over To za crest. śladem chyba chce być. Into right 6, half long. Through gate, crest, and left 5 long. Człowiek Into right śpiący. 440 gate. Right 6 Człowiek 40. śpiący to człowiek zmęczony. Left 6. Into the right 3 long 40. Spać chyba. Right 5 continues for 80 over crest. Tightens to 3. Into left 5 over crest continues and tightens to 4. Keep right over jump maybe. Left 6. Right 6. O ja pierdzielę. Ale jaka te auto. Keep left over jump maybe. Right 5 long. Into caution, left 6 big jump. Right 4. Left 6 40 bump. The radiator Ale nie lights on. współczuję, nie? Right Jak 3 ja nie long past współczuję. junction. Into left 6 crest jump. Right 5 long 60. Weź nam stał dupek tym autem.
Ojeju, ojeju, ojeju. Left 4 long, Jo keep ci in. dąchamy. Peter, jo ci dąchamy. A oglądaj ekran twojego vlogusia. Left 6. Ale łapki, że ci nie dał, bo to było udostępnione And na right tym. too long. Trzeba wejść przez... Into left 3 Ach, long. fuck. Into right 6 long. Kurde, nigdy nie dojadę. Right 3, left 6. Right 4 crest. Left 4 long, keep in 100. Aha! Pad mi się rozładował. Dziwna sprawa. Dobra, no może się zdarzyć, nie? Padzik rozładuje, damy sobie tu, będę obserwował, czy się ładuje. Left 4 long, into right 1, long 60. We've got no coolant left. Turn hairpin right. Aha, ja drzwi nawet już nie mam, fajnie. Into left 2, tightens to 1, over crest, 60 to finish. O ja pierdzielę. Jasny gwint, co ja z tym autem porobił. O, spadamy w ogólnej. Jeszcze jeden wyścig. Oj, wam powiem, po całym tygodniu to człowiek szybko pada, jest zmęczony. Na przyszły tydzień mam nocki. A, na przyszły tydzień mam kurde nocki i to też będzie okropne. Peter, to jak ten, to tam reklamujemy kanały na YouTube. Jak masz kogoś, to też tam daj czy tam z nas, co masz subskrybentów, też tam zaproś, nie? Żeby po prostu wiedzieli, że jak coś tam udostępniasz jakiś materiał. Caution braking, crest, hairpin right. 80. Crest and left 6, keep in through gate 100. Crest into left 5, keep in. Right 3, gate 80. Keep left through gate, right 5 over crest, tightens to 4. And keep left over crest 150 through dip. Jedź ty świnio. Care, keep left over crest, dip, left 6, 100. O kurde, czekaj, to zaraz naprawimy. Ej, ta konsola. O, tukej. Tak by to musiało być.
Right Teraz na 6 pewno over będzie crest, lepiej. 150 through dip. Left 6 half long crest and caution braking, keep left over crest into right 2 times to 1. Kurde. Opens. O. No cóż. Znowu mi się nie udało. O fuck. A tam jak? A, no ten. Kurde, to są dwa te. Opel Manta albo Lancia. Aha, daj mu tyle kasy. Wow. Opel Kadett. Pamiętam, chyba kolorów nie wybrali, ale to tam srać. Ale przejademy się Oplem Kadettem. Ja cię kręcę, jak człowiek. Wiekowi się chce spać. Jeszcze kurde, Arel miał wpaść, pograć. Ja nie wiem. Ja se, panie i panowie, papieroska szczelę. To troszeczkę obudzi. To już jest późna godzina, spanie mnie bierze. Obejrzymy. Piękna maszyna. 5, 4, Piękna maszyna. 3, 2, 1, go. Right 4 over crest and crest. And left 4 opens 40. O. Right 4 Oh. half long past junction 150. O. That's... O kurde, to jest still nothing. Left 3 over crest 60. Right 4 opens over crest 40. Left 4 long over crest, don't cut 80. Right 4 over crest and middle over crest. And left 4 long and right 5. No już dach mamy. It's a middle over crest jump. Ajajajajajaj. And right 660. Left 5 over bump times 4 over crest. Ej, tak nie idzie jechać dopiero na... And crest 100 bump. Ice Irlandianek Kadett to moje auto, na którym robiłem licencję rajdowa. Uważaj na niego. Pozdrowienia z Irlandii 5 złotych. Dzięki.
Padesz na nim, robiłeś licencję rajdową? Ja pierdzielę. Ja już go szaską. A dzięki za piąteczka. Przyda się. Left 5 over crest 60. Right 3 half long, keep in. Into right 6 over crest, 60 past junction. Right 6 over crest jump maybe. Crest, jump, 60 past junction, middle over crest, jump, 40, care left 5 over crest, times 4, into right 6 over crest, and right 4 half long 100, small crest jump. Fuck. Koło urwało. Left 4 over crest and bump 100. Tak, tak, poszedł. Poszedł, był. Ja teraz na pewno dojadę. Ej, rozwaliłeś auto, nie? Left 6 over crest jump. Turn back round. Ja pierdzielę. Five, four. Czekajcie. Ja pierdzielę. Nie wiedziałem, że tak można. Fajna gra. Realistyczno. Powiedzmy. 3, 2, 1, go. Right 4 over crest, and left 4 opens 40. Trzeba się troszeczkę nauczyć jeździć. Right 4 half long past junction 150. Ach. Left 3 over crest 60. Right 4 opens over crest 40. Kurde bele. Left 4 long over crest, don't cut 80. Right 4 over crest and middle over crest. And left 4 long and right 5 into middle over crest jump. And right 6, 60, left 5 over bump, tightens 4 over crest. And crest 100 bump. Jasny gwint. O, jak się ciężko jedzie, strasznie się ciężko jedzie. Into left 5 over crest 60. Right 3 half long, keep in. Into right 6 over crest 60 past junction. Right 6 over crest jump maybe. 80 crest jump 60. Past junction middle over crest jump 40. Care left 5 over crest. Tightens 4. Into right 6 over crest. And crest.
and right 4 half long 100, small crest jump, left 4 over crest and bump 100, Ja cię kręcę, jak się ciężko jedzie. left 6 over crest jump, into left 3 Jednak don't przednio cut, opens past junction, napędówka 180 past junction, jakoś mi się lepiej nie myjdzie. caution middle over crest jump and small crest jump, right 5 over crest jump, don't cut 40 crest, right 6 tightens to 4 half long, 80 past junction, middle over crest jump, 40, crest bump and left 4 half long over crest, opens long and tightens over crest, 60, right 4 tightens 3 long over crest, don't cut 80 past junction crest, left 3 don't cut past junction, opens over crest, Też tam skrótami objechaliśmy. into middle over long crest, 60 past junction, crest jump and line over crest jump maybe, and keep left over crest jump, 80, caution left 6 long tightens 4 over crest jump, Ja pierdzielę. the radiator's taken a knock. Crest. Right 4 opens over 2 small crests. Opens and continues for 150 over bump and over crest jump, maybe and bump. Into crest jump maybe, 40 bump. Into caution, left 4 half long, over crest, jump bank on exit, 100 past junction. Oj, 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 Left 4 oj, opens crest, 60 small crest. Into right 4 half long over crest, 60 past junction. O kurde. Left 4 over crest, Ach. maybe 40 crest past junction. Ciężko się jedzie, ciężko powiem wam, strasznie się ciężko. The radiator's going. No Right 4 Tiger, long over crest. dałeś mi wycisk z tego BF-a. Jump maybe and Co keep chwila, right gdzie crest jump wyskoczyłeś, maybe. to ty. Into 2 crests. And left 4 tightens over crest, don't cut. And opens 130 dip and crest. And caution right 4 over big jump. Past junction, middle over crest, jump 80 through dip. O fuck. Crest jump maybe. Caution left 6 long over bump. And tightens 4, continues over crest jump. And opens and crest jump maybe. We're overheating. Into right 4, tightens 3 over crest, don't cut. 60. Right 6 into crest bump, 60. Left 4 opens over crest, don't cut, 60 past junctions. 2 small crest, 100 over bridge. Ja pierdzielę, jak ogrom. Right 6 over 100 past junction. Ej, no nie idzie tego auta opanować. To finish.
Ale że tego Opla skasował. No ale trudno, no. No, ciężko, ciężko. Tiger, ciężko się gra. A jeszcze jak się człowiekowi spać chce. Nic, ten wyścig przejdę i uciekam. Five, 4, 3, 2, 1, go. Left 6 over 100, past junction. 100 over bridge. Into 2 small crests, 60 past junctions. Right 6 times the 4 over crest, don't cut. Muszę sobie jeszcze poćwiczyć. Into left O 6, kurde, 60. strasznie idzie. Care left 3 over crest, don't cut. Into crest jump maybe, dip, and right 6 Ah. times 4 over crest jump. Opens and continues for 100. Over bump, crest. 80 through dip, crest, jump maybe. 40 past junction. Left 4 over crest jump. And crest, 130. Ło. Dobra. Też nasz koniec. Oj, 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 oj. Makabra. Makabra z tym. Oj, nic. Nic, jebla uciekł. Mi się już oczy zaklejają. Myślałem, że trochę więcej sił mam, ale przychodzi już ta godzina 23 i padą. Naprawdę ostatnio też byłem tak zmęczony, że w ogóle nie wiem, chyba jakoś mnie choroba bierze albo coś, bo kurczę jest godzina 23 a nie chcę tutaj kimnąć. Nie wiem, rano. Jutro rano, gdzieś może 7, 8, wpadnijcie na mój kanał, prawdopodobnie będzie live, bo przypuszczam, że się szybko wyśpię i od rana coś zacznę. Dobra, nic. Dzięki za króciutki live'ik. Trzymajcie się, cześć.